Аџьаԥҳаныҵәахырҭаҿы атҟәацра ахьыҟалаз иахҟьаны ааха роуит 70 ҩны инарыцны. Урҭ рахьтә быжьба аиҭашьақәыргылара иаҵанакӡом, иҿыцны иргылатәуп. Ааха зауз ауааԥсыра рыҩнқәа реиҭашьақәыргылареи амашәыр ахьыҟалаз акәша-мыкәша рыцқьареи рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз адҵала иаԥҵан аҳәынҭқарратә комиссиа. Ицоит аусурақәа. Аха урҭ рымҩаԥысшьа ԥсыҽуп, аццакра аҭахуп ҳәа зызыԥхьаӡо анхацәа аизараҿы аиҳабыра рҿаԥхьа ргәынамӡара аахтны ирҳәеит. Абра амашәыр ҟалеит, абомбақәа, аснариадқәа зегьы ԥжәан, абра ажәлар зыҩнқәа еимнахыз ауп, ауаа рыҩныбра, хыбра ихзыҵымгыло ыҟоуп, зхыбқәа хнахыз ауп, нас ауаа рыцҳара иақәшәт. Абра еилагылоу ҳуҭрақәа рызна иҭажьуп. Иахьа уахынла рымаҵ еиԥжәоит. Ахәыҷқәа аҩныҟа иааиӡом, еиԥхьытта ҳхәыҷқәа рҭаацәа ирылоуп. Лично сара, сашьа ихәыҷқәа раншьцәа рҿы ауп Ешыра. Абра быжьба быҩны ыҟоуп, атрактор лықәҵаны иаариашаны аҿыц ахыргылатәуп. Ачисло 2 раахижьҭеи иахьа 10-оуп. Ари ҽнакала изыҟамло уиаҟара ҳаргьы еилаҳкааратә ҳауп. Аха нас аӡәгьы даҳхамҵгылаӡеит. Аснариадқәа абри иакәыршан иахьыҟам ааӡам. Убра анавес аҵаҟа ҳацәоуп. Акры ҳамазар рызегьы убра иауп, адәахьы. Каждый день ашьыжь аҩнқәа зтәу аҩны иҳрыцқьалоит иахьынӡа, аха уи ала аҭагылазаашьа зегь узырҽеиӡом, ара усутә рацәаӡаны иҟоуп. Избан акәзар, ирацәаны иаҵанакуа атерриториа даара ирацәоуп. Уи мчыбжьык ала, Мераб Борисович ишиҳәаз еиԥш, иурыцқьоит основной, аха арҭ аснариадқәа узгәаҭаӡом. Аибашьра анаҩстәи аснариадқәа иара абыржәгьы ақәгара ҳаҿуп. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц Приморск ақыҭа ауааԥсыра идеилиркааит аӡәгьы хлаԥшрада дшаанымхо, аха уи маҷк аамҭа шаҭаху. Рыцҳара ду ҟалеит, ари аӡәгьы иҭахӡамызт, иаалырҟьан аԥжәара ҟалеит, ааха ӷәӷәа роуит. Убри аҽныгьы абра сыҟан, адырҩаҽныгьы абра сыҟан. Убысҟан убыс еибаҳҳәеит, раԥхьатәи ашьаҿақәа ҳара ҳаԥсуаауп раԥхьа иргыланы, асасцәа рацәаҩны иаҳҭан. Абарҭ зегьы ааха роут, аԥсҭбара ҟалеит, арыцҳара ҟалеит. Абри зегьы амҩа иқәҵатәын, раԥхьаӡа абольница иақәшәаз 64-ҩык ҟалеит. Рыбжеиҳараҩык ҳасасцәа ракәын, шәқыҭа асасцәа ракәын, ҳҳәынҭқар асасцәа ракәын. Абарҭ зегьы амҩа иқәҵатәын. Ҩыџьа ҳацәԥсит. Убырҭ реиҿкаара, рымҩа ақәҵара зегьы еиҿаҳкааит, иаҳшьҭит. Нас иаанхаз аԥсшьара шәқыҭаҿ иҟаз, ааха зауз абарҭ зегьы ирыхәҭаз ахәшәтәра ҟаҵаны, акомпенсациа ҳазырҳәо аԥарақәа рзоужьны рымҩа рықәҵара ҳаҿуп. Уи ҳазымԥшкәан, абра адҵақәа роуит, акапиталтә ргыларҭа аусбарҭа хада абра дгылоуп, дышәзаазгеит. Абра атәылахьчара аминистр абра дгылоуп, аџьаԥҳаны ақыҭа иалажьу алгара азыҳәан иҟаиҵаз аусқәа ыҟоуп. Адҵа рысҭеит убыс, шәазымԥшкәан аматериалқәа, ари експертиза ыҟоуп, ари асмета ҟаҵатәуп, ари зегьы аамҭа агоит, ақәа леир ҟалоит, ауаа хыбрада инхеит, саркьада инхеит, ԥенџьырда инхеит, абри зегь шәазымԥшкәан, араион ахадара убас адҵа иоуеит, шәалага аусқәа, ԥарала иаҭаху зегьы ҳшәыхьӡоит. Беслан Барцыц излеиҳәаз ала, раԥхьаӡа иргыланы аԥхасҭа зауз аҩнқәа рхыбуеит, иаҿарҵоит ашәқәеи аԥенџьырқәеи. Аха аргыларатә маҭәахәқәа рхыԥхьаӡара ахьмаҷу иахҟьаны, урҭ Аԥсны анҭыҵынтәи иаагатәуп, уи аамҭа аҭахуп, иҳәеит иара. Ауааԥсыра агәҽанызаара аадырԥшуеит рыкәша-мыкәшеи рыхкаарақәеи рҿы иԥымжәац аџьаԥҳаны ахьыҟоу азы. Атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариа иаарласны аминақәеи иԥымжәаз ахқәеи асапиорцәа ишеизырго агәра диргеит анхацәа. Мчыбжьык сышәҭ, мчыбжьык ала исрыцқьоит основной снариадқәа, сызганахьала ихәҭоу. Аԥсны аиҳабыра реилазаара акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Игор Амқәаб иазгәеиҭеит, ҩнык иаиуз ааха ашьақәыргылара ишадхало сааҭк еиҳаны. Ирылшо зегьы шыҟарҵо иаарласны ахыбрақәа реиҭашьақәыргыларазы. Иалагахьеит аҩнқәа рхыбқәа рыԥсахра. Актәи аҩны нас абра иаҳа иаҳԥхьаӡеит, абра ҳалагеит, ҳахахрах хылба дыҩны. Уи амшьахь абна ҳақәнот, ҳарбоит, Ҭраԥшь Валери иҩны ҳауп. Авиӡба Ирина лыҩны абра, ара анаҳҭаху хҩнык рҿы абра ҳаҿуп уажәы, иахьа. Ԥшьымш-хәымшла арҭ рхҩнык ҳалгоит. Уаҵәы абригадак усура иалагоит. Приморск инхо Туман Ҭраԥшь иҩны убриаҟара ааха иоуит, иузеиҭашьақәыргылаӡом, ирбганы ҿыц иҟаҵатәуп. Арҭ амшқәа рзы аԥжәарахь аныҟала имытҟәацыз аџьаԥҳаны аизгара аус рнапы алакуп атәылахьчара аминистрра архәҭа ҷыдақәа. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц аҳәара ҟаиҵеит маҷк ачҳара аадырԥшырц анхацәа. Иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахахьы иагаз адҵақәа зегьы шынагӡахо атәы. Дениза Гергиаԥҳа, Тимур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.